Leh anăn mni kơ abih bang ƀing ană plei pla, ƀiădah ayŏng adei, ƀiădah amiêt awa, ƀiădah khua mduôn, čiăng kơ hmư̆ ară anei lĕ, tơbiă mơ̆ng klei rŭng răng lĕ, tơbiă mơ̆ng pô păn kŏ mă bruă kơ lăn čar, leh anăn ñu ƀu mâo rơnŏm hŏng djuê ana ôh. Tui anăn yơh, kâo čiăng rơkâo kơ jih jang ƀing ta dôk krăp hmư̆ kơ bruă hlăk thŭn hruê 6, lơ 20, mlan 11 thŭn 2021 anei. Kâo čiăng ră glaĭ kơ klei ur krao hlăk kơ thŭn 2001 hlâo dih anăn. Tui hŏng kâo mni jăk kơ Aê Diê diih tơña anăn lĕ, kâo čiăng blang ƀiădah thâo, ƀiădah ƀu thâo, brei abih bang ta gôp hlăm mbĭt. Tui anăn yơh, hlâo kâo mjưh ară anei lĕ, kâo rơkâo kơ jih jang ƀing ta dôk krăp miêt, pran jua, klei mĭn, dôk čhiăm duah. Tui anăn yơh, kâo čiăng pơdah đĭ. Mrô sa lĕ, abih bang kơ mrô, mrô sa abih bang kơ lăn čar. Hlei ñu ngă khua, hlei ñu ngă thâo kŏ mjing, hlei ñu thâo ƀuăn, tơ̆ng krah kơ ană plei pla, tơ̆ng krah kơ yang ƀuôn, tơ̆ng krah kơ pô anei pô dih, ñu čiăng kŏ mjing khua, ƀu djơ̆ lĕ đuĕ đač ôh. Tơdah ta sa čô mnuih čiăng ngă khua anăn lĕ, ƀuôn sang, djăp anih čiăng knang ta sa čhil đuč. Klei rơgei, klei knhâo hnăk. Čiăng hdĭp đa ana mnuih. Čiăng kơ drŏng sah kơ lăn ala. Yuăn iêu lĕ čiăng kơ thông minh đất nước. Ƀing phung ngă khua lŏ lăng. Tơdah lĕ ƀing phung djă păn ha boh čar, ha boh lăn čar lĕ, ñu ƀu thâo kŏ mjing. Leh anăn ñu lĕ pơmĭn lĕ čiăng hiăp mâo klei rơgei kơ knhâo hnăk gah rơngiao črih đuč. Arăng djă pioh dŭm tơlơi boh ñu hiăp ñu ƀuăn ƀơi anăp ană plei pla, ñu ƀuăn ƀơi anăp trong hgŭm, ñu ƀuăn ƀơi anăp quốc hội ƀing diñu lĕ. Dơ̆ng mơ̆ng 1 thŭn truh kơ 5 thŭn nhiệm kỳ ñu bi lĕ. Ƀiădah arăng lăng kơ ñu mă bruă ƀu djơ̆ lĕ. Hiưm pă ƀuôn sang ñu ngă. Ƀuôn sang ñu pơmĭn duah yua kơ klei knap tap truh. Yua kơ gleh glan klei truh, hgĕt klei truh lĕ. Kƀah ƀap. Tơ êa pa čhai. Djăp mta rơnơ̆ng, pran jua ƀuôn sang ñu ƀu bŏ hăng klei hơ̆k mơak, ƀu mâo bŏ hăng klei mơ̆ng mơyun ôh. Bơ ƀuôn sang lĕ, đa đa knhâo, đa đa ƀu thâo ƀuh, tăp năng ƀuôn sang ñu rơgei hloh hăng pô ƀuăn mă bruă knŭk kna mĭn. Leh anăn ƀuôn sang ñu čiăng kơ djru ƀing khua mua, djru ƀing phung mă bruă păn kŏ, čiăng kơ đĭ kyar, čiăng kơ mdrŏng sah, čiăng kơ ană čô čĕ rơgê, klei rơgê hnŏng snăk hrup kơ čar rơgê mkăn. Tinăn yơh, ƀuôn sang ñu pơmĭn klei ur krao lĕ ƀu mâo soh ôh ayŏng adei. Tơdah sa čô pô ngă khua, ƀuôn sang nao ur krao kơ ñu, ñu hil, ñu đet, ñu mă teh čăm, ñu gĭt gai kahan ñu mă krĭ mă phat, pô anăn soh yơh. Knŭk kna anăn. Kâo čiăng lĕ soh 100%, teh čăm ƀuôn sang nao ur krao. Ƀơ kâo čiăng blang kơ tơlơi ur krao anei lĕ, yuôm bhăn snik, tơdah sa čô pô ngă khua thâo luă gŭ ƀơi anăp ƀuôn sang, ñu lač người dân là làm chủ, chính quyền mà thực hành. Ƀơi arăng lač người dân làm chủ anăn lĕ, klei dưi mơ̆ng anak plei pla ñu ngă khua. Ƀuôn sang lĕ, ñu mâo klei dưi kơ jih jang. Alo. Dlăng khua mua. Ƀu mâo bruă lah. Ñu ngă djăp mta ară anăn klei dưi lĕ, klei dưi ƀuôn sang. Dih hiăp arăng lah. Yua dah tinăn yơh kâo lač, tơlơi ur krao lĕ, mnuih sa ƀuôn sang nao djru ƀĭng khua mua. Tơdah lĕ ƀuôn sang ñu ƀu thâo ur krao ôh, khua mua ñu ƀu thâo pŏk ôh klei mĭn čiăng kŏ mjing, đĭ yar, hdĭp da, ană dra, ană dăm, mâo klei rơgơi, sang hră, djăp mta. Yua dah hlăk thŭn 2001 tui kâo hmư̆ lĕ, ƀuôn sang djuê ana kơ drei, čĭ čhiăng kơ drei nao ur krao, kâo wưh kơ knŭk kna Yuăn Hà Nội. Ƀiădah arăng pơmĭn lĕ čiăng rơkâo kơ ñu, gŏp kơ ñu, čiăng kơ ñu thâo mă bruă. Yua dah knŭk kna roh, knŭk kna Yuăn ară anei lĕ, ñu pơmĭn hĕ lĕ hĕ ƀuôn sang kƀah. Gĭt ñu ngă lĕ, ñu tập trung kơ ling kahan ñu, ñu tập trung kơ công an ñu, ñu tập trung kơ quân đội ñu, leh anăn ñu puh mă bral ƀuôn sang, mă mkrĭ, mă mđăl, mă teh čăm bih băng. Ñu kơ dơ̆ng lĕ, tinăn lĕ, ñu kƀah hĕ ƀuôn sang čiăng rơkâo wưh kơ ñu, čiăng ñu gĭr mă bruă ktin đĭ jai, đĭ kyar jai. Ƀơ ƀĭng khua mua drei lĕ, ñu ƀu thâo ƀuh ôh klei anăn. Ñu lĕ ƀuôn sang ngă jhat ñu. Ñu lĕ ƀuôn sang čŏng ñu. Ñu lĕ ƀuôn sang čiăng glih kơ ñu. Tơdah hlei pô ñu ngă khua tinăn, ñu mĭn tinăn lĕ, anăn ƀu djŏ khua ôh, arăng iêu ñu là khủng bố của người nhân dân. Gĭt arăng yap kơ khua khủng bố anăn lĕ, ñu knŏng tĭ juă, ñu knŏng djăp thŭn ñu krăp đóng thuế arăng, djăp thŭn lĕ ñu čiăng kơ ƀơ̆ng mơ̆ng êa hang ană ƀuôn sang đuč. Ƀơ ƀuôn sang ñu mĭn jih jang, wăt kơ thŭng yŭ, wăt kơ tĭng ngŏ, wăt kơ tĭng grông, tĭng grai. Arăng ƀu lui ôh kơ bruă khua mua kŏ mjing tổ chức čiăng đĭ kyar hlăm sa boh čar. Arăng krăp mbĭt gĕt. Djăp thŭn ñu pơkă prăk. Ñu đóng thuế ƀuôn sang dưi čhir soh sel. Dưi mă bruă brei soh sel. Dưi djru ñu soh sel. Ƀơ dơ̆ng krah kơ ƀuôn sang tơ lăng dơ̆ng. Ƀơ ñu thuế ƀuôn sang anăn, ñu đóng thuế ƀuôn sang anăn. Ha čô dôm, ha boh sang dôm, ha thŭn dôm tuh rơbâo. Ƀiădah bruă ƀuôn sang ƀu thâo ƀuh ôh, ñu kna brei. Luč hĕ. Yua tơ anăn yơh ƀing ƀuôn sang đa lĕ dôk lăng năng. Tăp năng thiếu suất mơ̆ng sang hră. Tăp năng ană bă nao hnăm hră lăp prŏng lĕ, ñu ƀu dưm ôh bruă. Tăp năng ñu ƀah hĕ gah klei kinh tế. Sa huă ană ƀơ̆ng. Tăp năng ñu thiếu thốn hĕ klei đoàn kết. Tăp năng ñu mâo kah pha hĕ djuê ana. Ti anăn yơh ƀuôn sang ñu mâo klei mĭn đa ƀuh dih ƀiă, đa ƀuh dih ƀiă, đa ƀuh ƀiă. Arăng nao gŏp kơ ñu, arăng pia ur krao. Kiăng nao juh lum kơ khua mua, hiăm pă pô ngă khua mua anăn ñu hdơr glĕ ƀuôn sang, kiăng kơ gĭr, xây dựng glĕ, mlih glĕ, klei phrâo, klei ƀuh, klei gĭt, kiăng kơ mjing glĕ, brei thâo ƀuh. Mă bruă glĕ brei tŭ ư kơ djŏ hŏng pran jua ƀuôn sang kiăng. Tăp năng hmâo mĭn ƀuôn sang ñu ngă djŏ gao klei bhiăn. Hmâo mĭn klei dưi mơ̆ng knŭk kna ñu kna. Hlâo kơ ta čiăng kna năng lĕ, ƀuôn sang nao truh kơ ñu. Rơkâo anei, mâo hră mơar. Dlăng hră mơar, hgĕt ñu kiăng. Hgĕt ñu kiăng ngă. Tơdah klei soh, klei gĭt, pơdjru lĕ glĕ kơ ñu. Mĭt thâo gih ngă tơ anei, hrup hŏng gih chống đối, phản đối. Bruă anei ƀu djŏ ôh. Ñu hmâo juh lum nao rai. Ñu hmâo thâo mă bruă nao rai. Anăn yơh kâo dôk ƀuh kơ thŭn 2001 hlâo jdih, ană Jrai ƀe ta gĭr rơkâo mơ̆ng knŭk kna phŭn bruă Yuăn Hà Nội, klei rŭng lu, krĭ phak lu, taih juă lu, djek hmăt lu, djăp mta rnơ̆ng ñu ƀu dlăng ôh. Ñu mĭndah lĕ ta ur krao lĕ glih kơ ñu. Ƀu mâo ur krao glih kơ ñu ôh, ñu kƀah hĕ. Sa tơlơi điêt điêo, jing soh prŏng. Gĭt kơ tơlơi lĕ sa kƀah điêt điêo anăn lĕ. Ƀơ ta lĕ kiăng nao bưp ƀô̆ mta ñu, kiăng blang, kiăng xây dựng tăng lên xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Cả dân tộc Kinh, dân tộc Jrai lĕ, ƀu thâo kah mbha ôh. Thiểu số kơ ñu năng lĕ ñu dôk iêu kơ ta người muội. Thiểu số kơ ñu hiăp. Ñu iêu kơ ta lĕ người thiểu số. Ur krao. Ƀu djŏ lĕ ur krao đuĕ đač, ƀu djŏ lĕ ur krao. Ya rơ drŏng sah kơ ană ƀuôn sang. Anăn yơh. Klei. Ya. Kâo mjih dŭm anăn, kâo rơkâo pap mñai, jih jang kơ ƀing ta, brei kơ ta dôk ksiêm, êp lăng. Djŏ. Drei kâo mă bruă ya, tơdah ƀu djŏ, drei tui ksiêm duah. Tui lăng duah. Ti anăn, kâo mni jăk kơ ya, pô dôk hmư̆ kơ juh lum bi čan. Bni ih wĕ hŏ.